ZT YouTube channel thlirtu le ngaithlatu zawng zawng te thinlung takin kan lo lawm a che u. In in apiangin hriatrengnan hei hi ti ṭhin rawh u, a tih kha. Chu chhang chu in ei a, no chu in in apiangin a lo kal leh hma lo zawng Lalpa thihna chu in entir ṭhin a ni si a. Kan inkhawmna kan chho zel ang a, hei zingah hianin baptisma chang thar te kan nei a, vawiinah mi 26 lai mai Pathianin kohhran member thar tur min pe a, a lawmawm hle a, mahni ho hi lawmna te kan nei ang a, chuan Lalpa zanriah te hi kan kil ho dawn a ni. Chuan kan inkhawm dan tur chu hetiang hi a ni ang a. Ṭawngṭaina ka neih zawh hian hla kan sa ang a. Hei chu khawm hi lam pawh kha rilru awm chiah lo a. Kan hla thlan tur hi hei hi ni dawn ni. Hla kan sa ang a. Ka nun tuihal a leng vel a tih kha hlim takin kan sa dawn a ni. Ka buah hi awm chiah lo a, mahse, ṭhalai upa kan chhuak tho turah ka ngai a. Chumi zawhah chuanin hei solo an nei leh dawn a ni, tunah hian in kha K Zothanpui a zai kan nei lawmawm khawp mai. Ka nun tuihal a leng vel a tih hla kan sak zawh hian K Zothanpui kan sawm ang a, a zai a rawngbawlna nei turin. Chumi zawh chuanin baptisma chang thar te lawmluhna hi kan nei ang a, tichuan certificate te pawh kan hlan nghal dawn bawk a ni. Chumi zawh chuan thuchah tawi ka sawi ang a. Chumi hnuah chuan hla kan sa leh ang a, Kristian Hlabu number 173-na kha kan sa ang a, kan sak rualin kan sak chhung hian dawhkan te kan upa te an lo han sak dawn a ni. Tiang khan kan hmang chho zel dawn a ni. Kan Pathian hnenah i ṭawngṭai ang u. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaitu, hei vawiin lam hun te ṭha takin min hman tir a, an naute mi 26 lai mai baptisma chang thar min pe leh ta a, an lawm em em mai a. Chutianga chhun lam hun te, Lalpa, kan hman zawh tawh hnuin zaina inthianghlimah hei kan lo kal khawm leh ta a. Nangin min hruai khawm leh avang leh hun ṭha tak min pek avangin kan lawm em em a, ropuina leh chawimawina zawng zawng kan rawn hlan leh a che. Chuan hei, naute mi 26 lai mai baptisma chang thar te pawh heinah hian kan lawm lut dawn a. Chumi rual chuan i dawhkan te kilin i taksa leh thisen te changin kohhran ho te kan inpawl ho leh dawn a ni. Heinah kan hnenah awm ang che. Dawhkan te mal rawn sawm leh la, kan zavai hian Lalpa nangin min pawl la, rilru hmun khat leh thinlung hmun khatin min siam la, hlim taka he hun hi kan hman theihna turin min awmpui la, a bul aṭanga tawp thlengin i kutah kan inkawl tir leh e. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Hei tunah chuanin kan zavai kan ding ang a. Ka nun tuihal a leng vel a, biak a chang den a awm lo kha, kan zavaiin hlim takin sa phawt teh. 42 aṭanga 47 thleng hian lo chhiar ang e. Tirkote Thiltih bung 2, chang 42 aṭanga 47 thlengin chhiar dawn, chhiar ang u. Tin, tirkote zirtirin, inpawlin, chhang phelin, ṭawngṭaiin ṭhahnemngai takin an awm reng a. Tin, mi tinin an hlau ta a. Tirkote chuan thil mak leh chhinchhiahna tam tak an ti a. Tin, a ring apiang chuan engkim an inṭawm hlawm a. An rote, an sumte an hralh a, an chakkhai daih lek ṭheuhin an za hnenah chuan an sem ṭhin a. Tin, nitin rilru hmun khatin Pathian biak inah chuan ṭhahnemngai takin an awm ṭhin a. An in lamah te pawh chhang an phel a, hlim tak leh lungawi takin an chaw an ei ṭhin a. Pathian an fak a, mi zawng zawng lawm zawngin an awm ṭhin a ni. Pathian an fak a, mi zawng zawng lawm zawngin an awm ṭhin. Ringtute khawsak dan a ni a, khalaia kan hmuh khan ringtute an inhmangaih hle a ni, an lungrual hle a ni tih pawh kha kan hmu a. Pathian an fak a, mi zawng zawng lawm zawngin an awm ṭhin a ti a. Ringtute hi khawvel mite hian min thlir reng a, khawvel mite mithmuah pawh rimchhia kan nih chuanin ringtute hi a dik dawn lo va, chuvangin ringtute hi an ni dawn ta a nih chu. Chuvangin zana kan chhiar hi rilruin hre reng tur a ni. Kohhran hi Pathian taksa, Krista taksa a ni a, a chhunga chengte kan inhmangaih a, kan inlungrual te pawh a ngai em em a, kan inrem te pawh hi a pawimawh a ni. Pathian faka kan awm a, mi zawng zawng lawm zawng awm turin zanah hianin ei inbuatsaih pawimawh dawn a nih chu. Le, hming ka lam apiang hi in lo chhuak dawn a ni aw. He lam aṭang tawp lam aṭangin kan ṭan ve thung ang aw. Le, Malsawmhluzuala Chawngthu. Le, a han ding la. Inthlan zirtirtu lo rem sela. Lalduhzuala, mipui lam kha in hawi dawn nia. Mipui lam hawi ro. He lam a lo back deuh ro. Back, tikhan, aw, tawk e. Lalduhzuala. Aw. Chuan Lalmuanzuala Ralte. Lalṭanpuia. R Liansangpuia. Lalramnghaka Hmar. Reuben Lalpeksanga Pachuau. C Laldinzuala. Nicky Malsawmtluanga. Michael Lalrinkima. Benjamin Chawngthanpuia Chawngthu. Lalhruaizela. P Lalsiamthara. Le kha kha first row in tan chu. Le second row aw. Lalhruaizeli. Hnunga chiah khan, heta hnunga hian. Malsawmhlua hnunga chiah khan aw. A inkara khan kal thei turin line ka insiam dawn a, inkar kha space kha dah zau deuh. Aw, kha. Lalhruaizeli kha. Alesa, PC Lalmuanpuii, Lalvenhimi, Lalbiaknungi, Maggie Malsawmzuali, Lalngaihawmi, Lalnunsangi, Baby H Lalhruaitluangi, Lalruatfeli Pachuau, Lalramngaihzuali, Lalhmingmawi Chhangte, Malsawmzuali Fanai, Lalrinkimi Khawlhring kha an ni a. Inkar kha a ni a. Chuan kohhran hian dan kan nei a, kan dana Chuan baptisma chang tawh te hi chu member puitling an lo ni ta a. Tichuan member puitling te awm dan tur chu constitution-ah te, manual hrang hrangah te pawh khan a inziak a ni. Tichuan zanin aṭang hian kohhran member puitling in lo ni dawn ta a. Kohhran member puitling te chuan Lalpa Zanriah Sacrament te hi ngaih pawimawh em em tur a ni a. Pathian biak inkhawm te ngaih pawimawh em em tur a ni a. Sunday school te pawh ngaih pawimawh em em tur a ni a. Tin, nakin zingah tih tur leh tih loh tur ta tam tak a awm a. A bik takin tih tur te in ti ang a, tih loh tur te kha chu in tih loh mai kha a tul dawn a ni. Kohhran duh loh zawng a awm chuanin, kohhranin kan thunun thei tawh dawn cheu a ni chu. Thunun awmzia chu ni turin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin ka lawm lut cheu a, Pathianin hruaiin awmpui zel cheu rawh se. Tichuan tunah hian mipuite chibai kan buk chhung hianin kan zavaiin lo ding ila. Lalpan malsawm cheu rawh se. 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 Chuan Lal Isuan, "Tu pawhin ka taksa ei a, thisen in lo chuan nun an nei loh tur thu hi a sawi a ni." Thuthlung hmasa chuan, "I nei chuan i thi ang," tih kha a ni a. Thuthlung tharah erawh chuan, "I nei loh chuan, i nei loh chuan nangmahni nunna i nei lo a ni," min ti a ni. Chuvangin Lal Isua inpekna hi a ropui a, a hlu em em mai a. A um a, um chi hi a ni a, a nung phak dawn lo ni pawn leh mai tur kha a ni a, chutiang chuanin Lal Isua inpekna hi a ropui em em a ni. Chutichuan Lal Isua Krista mantira awm zana chhang a lak a, lawmthu sawi zawhin a pe a, a hnenah a pe a, "Hei hi ka taksa ngai pek tur chu ni. La ula, ei rawh u. In hriat reng nan hei hi lo ti ṭhin ang che u," Lal Isuan a ti a ni. Lal Isua hian kan theihnghilh mai ni lovin, mi theihnghilh pawh hi a dik bawk hek lo va. Chuvangin, zana hian Lal Isua thu dam takin kan ei ho dawn a ni. Chuan kan zavai aiawha lawmthu sawina ṭawngṭaina nei turin Upa lo sawm ang. I ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathian, i siam mihring, nangma tilawm tur le nangma chanvo ṭawmpui tura i siamte, bawhchhiatna avanga nangma lo hransan a, rul thu awia nangma kalsan a, suala lo tlu tawh mihringte, taksa bawlhhlawh, mahni ti thianghlim thei tawh lo kan nih zia i thu min hriattir a. Chutiang taka bawlhhlawh le i hnen thleng thei tawh lo kan nihna chu hmangaina avanga min zawng chhuak a, Lalpa Isua Krista a nunna, a taksa kan aia inhlan a, hmangaina avanga inpekna ropui tak, Pa hnen thleng leh thei tura, taksa thianghlima ama hnena kan lawi leh thei tura, a taksa ngei kan aia mi sualte a inpek vangin, zaninah hian i hnena Lal Isua Krista inpekna vangin lawmthu kan sawi e. Amen. Kan upate an lo sem ang a, pakhat zelin kan lang a, nghak khawm ang a, kan vaia, kan lak tum huna a rualin lawmthu sawina nen kan chang ho dawn a nih. Kha, te, chang thar ho te kha, te kha na tur a ni a. Te fimkhur deuin la a, ko chu dawn nia. Ti a, ni dawn a ni, rual tlangin, chang thar dawn a ni, tuma. Le, tunah hian lawmthu sawi chungin lo chang ang le. Lo, i hriat reng nan hei hi lo ti ṭhin ang chu, Lal Isua ti a ni. Ropui hle mai, thisena thuthlung thar a ti bawk a, ropui a ni. Thuthlung hlui a ral a, thuthlung thar an lo chuang kai ta, thisen avanga khawngaihna thuthlunga inṭhuai lut a ropui em em a ni. Chuvangin zaninah hian lawmthu sawi chungin kan chang ho leh dawn a ni. Zavai aiawha lawmthu sawina, ṭawngṭaina kan vai dawn a ni, Sialai lo sawm ang. Pathian hmai kan ang. Lalpa kan Pathian hmangaitu. Mihring te kan ni hma, leilung le chunga thil awm zawng zawng te siamtu le neitu i ni a. I mite tana ṭhatna danglam ngai lo Pathian i ni vangin, nangma nen inṭhen tawh ni mah ila, nangma hmangaihna ropui tak avang chuan Lal Isu Krista thisen chu kan tan, mimal chauh ni lovin, khaw khat tan chauh ni lovin, mi zawng zawng tana kan dona tur le kan thianghlimna tura min pek avangin Lal Isu Krista hmingin lawmthu kan sawi e. Amen. Amen. Kan innghak khawm nawk a. Lo. thusawiin kan lo chang nghal zel dawn nia. Lo chang nghal zel ang a, tikhan thusawina ṭangkaina nei nghal zel dawn nia, an bawl lovin. Le, tunah hian lawmthu sawi chungin lo chang ang le. Lo, i hriat rengna ni hi lo ti ṭhin ang chu, Lal Isua ti ni. Ropui hle mai, thisena thuthlung thar a ti bawk a, ropui a ni. Thuthlung hlui a ral a, thuthlung thar an lo chhuak kai ta, thisen avanga khawngaihna thuthlungah min hruai lut a ropui em em a ni. Chuvangin zaninah hian lawmthu sawi chungin kan chang ho leh dawn a ni. Zavai aiawha lawmthu sawina ṭawngṭaina kan vai dawn a ni, hrilai lo sawm ang. Pathian hmai kan ang. Lalpa kan Pathian hmangaitu. Mihring te kan nih hma, leilung leh chunga thil awm zawng zawng te siamtu leh neitu i ni a. I mite tana ṭhatna danglam ngai lo Pathian i nih vangin, nangma nen inṭhen tawh ni mah ila, nangma hmangaihna ropui tak avang chuan Lal Isu Krista thisen chu kan tan, mimal chauh ni lovin, khaw khat tan chauh ni lovin, mi zawng zawng tana kan damna tur leh kan thianghlimna tura min pek avangin Lal Isu Krista hmingin lawmthu kan sawi e. Amen. Amen. Kan innghak khawm lo a, lawmthu sawiin kan lo chang nghal zel dawn nia. Lo chang nghal zel ang a, tikhan thusawina ṭangkaina nei nghal zel dawn nia, an bawl lovin. Ram tina kan chhungte hnenah tuna leh kumkhuain lo awm zel rawh se. Amen.